Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! ЦӀийи кӀвалер, цӀийи рекьер, цӀийи куьчеяр, яни цӀийи шей вуч хьайитӀани гуьрчег я. ГьакӀ хьайи вахтунда чи районни чаз аквазвайвал, квезни, куьнни шагьидар жезвайвал, мукьвал-мукьвал цӀийи жезва. Исятда алай вахтунда чи съёмочный группа чи районда Хивдиз хъфидай рекьин къекъуьндал ала, ина Цмурдал, Векьелрал, мад Хив райондин са бязи хуьрериз хъфидай, цӀийиз асфальт цазвай рехъ ремонтунал машгъул я. Зи суьгьбетчини райондин капитальный эцигунрай управленидин начальник Асланов Низами Асланович я. Низами Асланович, санлай куьне лагьана кӀанзава, и кӀвалахар гьихьтин къайдайра аваз кьиле физвайди я, гьикьван рекье мензилда цадайвал и къир ва гьакӀни маса. Има рехъ авай тир ина, рехъ. Им цӀийиз авунвай рехъ я. Ина агъуз, куьне лагьайвал, физ жезва Цмурдал, Ичиниз, Гачал хуьруьз, ахпа Хив райондин Цнал хуьруьз ва мад гьа патавай хуьрериз физ жезва. Ина асфальт михьиз кукӀвар хьана, чӀур хьанвай тир. Има республиканский бюджетдай Дагавтодорди дуьзар хъийизва рехъ. ЦӀинин йисуз ина квазва 1 километр рехъ. Вири санал 4 километрдин асфальт цани пландик квайди я. Мад къведай йисуз кӀвалах ийизвайди я. Ну, и харжияр республикадин бюджет я? Ибур бюджет, республиканский бюджет я, и рехъ язва Касумкент, Сардаркент, Цмур. Мадни районда ихьтин кӀвалахар гьинра физватӀа, гьадакай лагьана кӀанзава. Ну, гьакӀа чи райондин бюджетдайни са бязи кӀвалахар чна авунва ва давамарни хъийизва. Чаз виридаз малум тирвал, дорожный фонд ава райондиз. ЦӀинин йисуз 30 миллиондихъ агакьна пул ква, гьадахъни чи са кьадар кӀвалахар авунва. Исятда Кьулан СтӀалрал хтана, асфальтар тазвай бригада ава. Гьана 1,5 миллион кӀвалахар авайди асфальтировать ийидай, гьа кӀвалахар давамарзава. Ва гьакӀни гравировать ийизва Кьасумхуьруьн сельсоветди, миллионни зуран гзаф кӀвалахар ийизва, гравирование ва куьчейрай эквер гъутун. ГьакӀни частникрини куьмекар гузва чпин куьчейра асфальт цадайла, са пай чпи кӀватӀнаваз, ине мукьварал ахьтин кӀвалах хьана, Алидхуьрелай атана инсанар чпи са кьадар пул кӀватӀнава, чпи куьчеда асфальт цазва. Ну, Нариман Шамсудиновича лагьана, чпи кӀватӀай пул, чпи заборар, къерехрай физвай къубуяр, гьабур дуьзарай лагьана, къведай йисуз гьам кутунва пландик, третий интернационал куьче, гьанани чна къведай йисуз асфальт цада, абуру чпи кӀватӀай пулунихъ туькӀуьрдалда чпи къерехрай агъуз къвезвай хуьлерни ва и жугъунар гьабур къайдадиз гъидайвал. Иниз къведай рекье чаз акуна Сардархуьрени тротуардин месэлаяр гьялзава, яни къир цазва, гегьеншарзава куьчеяр. Гьадакай лагьана кӀанзава. Гьамани республиканский бюджетдай Дагавтодорди ийизвайди я. Гьанални и кӀвалах ийизвайбур чи райондин дорожный участокдин инсанар я. Гьанани гила школа ала, гзаф четинзава гьана физ школадиз, машинар гзаф хьанва, движение гзаф хьанва. ГьакӀ хьайила гила гьанани школадал кьван тротуар ийизва, исятда акьалтӀарзава, гьабур асфальт цазва, бордюрный къванер эцигнава, гила асфальт цаз башламишнава гьанани. Низами Асланович, чаз хъсан чида, тарифарди инсанри западный, яни рагъ акӀидай патан уьлквейра и къир цунин месэлаяр хъсан эцигнавайди лугьузва. Адан ери артух я лугьуда, гзаф йисаралди къуллугъзава. Чи рекьер фад чӀур хьунин себебар вучар ятӀа? Ну, гьам цӀийи технологияр гьана гила гьабуру ишлемишзава. Гьадан гила къиметни багьа я, чаз гила чи такьатриз килигна ийизвайди гила гьа цӀийи технологияр чални агакьзава. Ни исятда цаз асфальтни вичин толщина, гьам чна исятда ахтармишнава, вичин дуьз толщина авазва, 7 сантиметрни зур. Ну, качество асфальтни пис авач. Гила къвез-къвез чи абурални агакьзава гьа цӀийи технологияр, пис жезвач исятда. Эхиримжи вахтара асфальтдин кӀвалах хъсан жезва. Ну, ада срок службы я 30 йис. 30 йис ам акӀ лагьай гаф туш хьи, асфальт цана, гьам 30 йисуз фида лагьана. Ана вичин естественный кӀвалахар ава, трещина къведа, трещина хтайла гьаниз къир цана, гьа чка кӀевна кӀанда, гелкъвена кӀанда асфальтдихъ. Ам эксплуатировать авуна кӀанда. ТахьайтӀа гьаниз физва яд, хъуьтӀуьнвайди яд муркӀад кьаз, а трещинакай жезва еке яма. Ана гьахьтин абур хьайила асфальт геждал физвач. Гьам чна асфальт цазва, ну, обслуживать ийизвач гьа рекьер. Мад такьатар бес тир я? Мад такьатар я, ну, гибур республиканскияр гьабур авун кӀанзавайди, ну, районный абур, ну, чаз ахьтин идарани авач абур ам ийидай. Ну, гелкъвена кӀанда рекьихъ. Са гъвечӀи яма акъатайла, гьам тади гьалда, гьам дуьзар хъувуна кӀанда, кай кез жедалди. Инални винидихъ тӀварар кьур хуьрериз, хуьрерин агьалияр шад хьун патал, и кӀвалах мус куьтягьдайвал я, 1 километр тӀимил я ман ина Цмурдал. Ну, ноябрь къе-пака и 1 километр куьтягьда, пака куьтягьда, Аллагьди гайитӀа. А мад къведай йисуз кутунва, цӀинин йисуз аквач. Къведай йисуз квайди пландик 4 километр вири санал. Санлай чи районда и алай йисуз хъийидай кӀвалахар гзаф ман? Гьа и рекьер туькӀуьрун. Ну, исятда вахт, рекьерин асфальт цадай вахт туш. Ну, асфальтдин кӀвалахар акьван амач, са неделя кӀвалахар ама, неделя за чи чаз вахт гуда тӀебиатди, марфар къведач, марфар къван тавуртӀа, гьава мекьи хьун, къун хьун, наоборот, ихьтин серин гьавадиз асфальт хъсан гьисабзавайди я. Ну, муькуь кӀвалахар да, абур чна продолжать хъийида декабрдин вацралди, а кӀвалахар давамар хъийида чна. Чухсагъул квез, агалкьунар хьуй. Чухсагъул.